Każdy jedzie rożkowski. Jakkolwiek by nie było piękne, zimne, bardzo głębokie. Każdy jedzie rożkowski ma swojego helpu. Ale o tym łatwo jest zapomnieć, kiedy przychodzisz tam w takie piękne, słoneczne południe. One sunny Sunday after lunch, the blacksmith's children decided to play hide and seek by the loch near their village. The oldest brother, Fergus, strode ahead his parents' initials on a tall grey stone. The youngest sister, Flora, covered her eyes and counted. 99, 100, coming, ready or not. But Flora didn't find her sisters and brothers. Instead, she found it. Słonecznej niedzieli dzieci Kowala zdecydowały się zagrać chowanego. Wiecie, jak się gra chowanego? Tak, tak, bardzo dobrze. To zagrał sobie chowanego nad jeziorem, niedaleko wioski. Najstarszy brat, perwę, nie, żeby trzymać, tak? A się okazuje, że te włosy z tej grzywy tam uplotły ręce i oni nie mogli się uwolnić od tego, nie mogli wyjść z tego konia. I zaczęli krzyczeć tam jego głosy, a Flora mówi, poczekajcie, dajcie mi pomyśleć. I zobaczymy, co było dalej. As Flora watched the horse carry her family steadily away, she took a deep breath and leant on the tall grey stone. Might we think? Her hand touched the old carvings. She bent down. The biggest carving showed an animal rising out of the loch. Wait, she whispered. I found something. Flora myślała, oparła się o taki kamień, który tam był, właśnie na którym był wyrzeźbiony ten koń, dostający się z jeziora. Wszystko zatkać. Jak te panie fajnie tymi drążkami zbierają. Sexy, nie.
entire list of amounts, my own. Canons. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.